Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidis sadat qutbil bidayati wan nihayat. Khalifatillah fi khazainil ardi was samawati wa ala alihi wa sahbihi ma damatis sadat wal qadar. Salatan tabtahu lana biha abwabal khairati was sa'adat fi darid dunya wa fi daril ma'ad wa barik lana biha fi umrina wa birizqina fi awladina. وعلى إخواننا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أينما كانوا في جميع الجهاد والبلاد ونجنا بها وإياهم من جميع الأهوال والآفات ومن شر الحياة وشر الممات ولي الحسنة وقاضي الحاجات. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وجميع علومه في الدارين آمين. Wa'lam, halaman 15 di tengah dalam kurung wa'lam, halaman 15 baris ke 16 dari bawah. Wa'lam, ketahuilah olehmu, annaka sesungguhnya engkau, la tasilu tidak akan sampai, tidak akan berhasil, ilal qiyami kepada mendirikan imtizali ma farradallahu alaika, kepada mendirikan dalam melaksanakan perkara-perkara yang Allah fardukan atas engkau, min ta'atihi, dari atau dalam urusan mentaatinya. Jadi engkau tidak akan bisa sampai kepada melaksanakan atau mendirikan pelaksanaan perkara-perkara yang Allah fardukan atas engkau, min ta'atihi, tentang ketaatan, tentang mentaati Allah. Jadi Allah itu ada mewajibkan lawan kita, kayak 5 waktu hukumnya wajib, puasa Ramadan hukumnya wajib. Nah, kewajiban-kewajiban itu kita wajib menggawi. Nah, menggawinya itu kada kawa bisa qiyam, kada bisa kawa sempurna melaksanakannya. Nah, satu dulu, la tasilu, kada bisa bujur, wajtinabi, dan kada bisa juga bujur, kada bisa juga sempurna melaksanakan, mewajtinabi, menjauhi ma perkara-perkara haramallahu alaika, yang Allah haramkan atas engkau. Ra'nya bertasydid, haramallahu alaika, perkara-perkara yang Allah haramkan kepada engkau, yaitu min ma'siyati, yaitu tentang maksiat kepada Allah. Nah, jadi ada yang Allah suruh hukumnya wajib, ada yang Allah larang yang hukumnya pun haram. Kedua-duanya itu bisa kada bujur menggawi yang wajib, kada bujur menghindari yang haram, bisa kada pas jasidin. Ibah nintu pulang sambungannya, wa ilal amal, dan kepada beramal atau mengerjakan, bima syara'a, bima dengan perkara-perkara, syara'a yang mensyariatkan, laka untukmu. Syara'a itu di situ ada huwa, kembali kepada Allah. Syara'a yang Allah mensyariatkan laka untukmu, minan nawafili, yaitu perkara-perkara yang sunnah. Allati, yang perkara sunnah tersebut, tuqarribuka ilaihi, mendekatkan engkau kepada Allah, zulfa, dengan mendapat keridhaannya. Jadi di sini ada 3 perkara lah, belum lagi ada jawabannya. Nyawa jasidin kada bujur melaksanakan yang dipardukan oleh Allah, 1, dan kada kawa jua bujur menghindari yang diharamkan oleh Allah, 2, dan kada bisa jua melaksanakan dengan cara yang benar perkara-perkara yang disunnahkan oleh Allah, 3, illa, kecuali ya bil ilmi, dengan tahu ilmunya. Nah, ini maksudnya, wala tasilu illa bil ilmi, kada bisa engkau sampai kepada
kesempurnaan amal illa bil ilmi, kecuali dengan ada ilmunya. Alif lam ilmunya itu, nah berarti alif ilmunya itu tertentu, kada semua ilmu. Kalau alif lam cakanya kada alif lam ilmu apa aja tuh termasuk ilmu kun tahu di situ. Cuma karena alif lam, nah berarti ilmu tertentu. Kalau para ulama memandahkan ilmunya itu 3 di situ menghendak sempurna amal kita. Tauhid sifat 20, 1 fikih, lawan tasawuf. Nah, dengan ilmu 3 macam itulah tasilu engkau sampai bujur melaksanakan ketaatan yang Allah pardukan, betul menghindari yang Allah larang dan menggaui yang sunnah-sunnah yang Allah syariatkan. Fa'alaika, maka wajib atas engkau, fawajaba alaika, maka wajib atas engkau bitolabihi, dengan menuntut ilmunya. Hi kembali kepada al-ilmi. Wajib atas engkau menuntut ilmunya supaya bujur 3 perkara itu. Sebab ilmunya kada ada, bisa kada bujur yang 3 perkara itu, menggaui yang wajib, menghindari yang haram, menggaui yang sunnah. Wa qala alaihi salatu wassalam, Nabi kita bersabda, ajar Nabi, talabul ilmi, bermula menuntut ilmu, faridatun, hukumnya fardu atau wajib, ala kulli muslimin, atas tiap-tiap orang Islam. Nah, yang wajib di sini nih, yang maksud Nabi hadis yang wajib nih, yang kadang kala diwakilakan tiap-tiap orang Islam, iya ilmu yang supaya bujur kita melaksanakan kefarduan, supaya bujur kita menghindari yang dilarang, dan supaya bujur kita menggaui yang sunnah yang disyariatkan. Nah, itu yang dimaksud thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Maksudnya fardu yang ilmu yang mana yang wajib atas tiap-tiap orang Islam, sifat 20, fikih, tasawuf. Nah, itu maksudnya. Titik di situ. Wal ilmu, dan bermula ilmu, wabil ilmi lah, dan dengan sabab ilmu, bi itu bi sabab, dan dengan sabab ilmu, ta'rifu engkau mengenal. Nah, ta'rifu engkau mengenal kaunal wajibi wajiban, akan keadaan suruhan yang wajib itu adalah wajib. Jadi engkau kenal keadaan yang wajib itu adalah wajib dengan ilmu. Sebab kita kada tahu ilmunya, kita kira itu kada wajib. Kada tahu bang. Misal sembahyang zuhur ada rukunnya, Fatihah hukumnya wajib. Kita menyangka Fatihah ada wajib, boleh ditinggal. Lupian baca surah aja misalnya. Nah, gara-gara kada tahu ilmunya. Tapi karena tahu dan paham ilmunya bahwa Fatihah itu wajib, maka kita kada wani meninggal, bahkan menyempurnakan. Maka wabil ilmi, sebab ilmu, ta'rifu engkau menjadi tahu, menjadi kenal keadaan yang wajib itu adalah wajiban, kaunal wajibi wajiban, wal mandubi, dan keadaan yang sunnah itu manduban, adalah hukumnya sunnah, itu pun dengan ilmu juga. Wabil muharrami, dan keadaan yang diharamkan itu muharraman, diharamkan, engkau pun jadi tahu juga sebab ilmu. Wa ta'rifu kaifa tu'addil wajiba, dan engkau pun akan menjadi tahu kaifa tu'addil wajiba, bagaimana cara melaksanakan kewajiban dengan ilmu juga. Bagaimana cara melaksanakan kewajiban itu tahunya itu caranya dengan ilmu, praktiknya aja kita. Wa tab'alul manduba, dan cara engkau mengerjakan yang sunnah itu pun dengan ilmu. Masuk ke masjid, betis kanan ke betis kiri aja, supaya kada betah lagi, beluncat ada duanya aja. Nah, keduanya bimbay, kada betah lagi ya kok. Watatrukul muharrama, dan engkau menghindari atau meninggalkan yang dilarang, yang diharamkan, itu pun dengan sebab ilmu. Fa'idha maka apabila la budda laka, kada kawa kada untuk engkau minal ilmi, belajar ilmu. Fa idza la budda laka minal ilmi, maka apabila kada kawa kada untukmu itu mengetahui ilmu, belajar ilmu, wala ghina laka anhu, dan kada terkaya engkau daripada ilmu. Nah, arti kada terkaya itu tuh kita tuh kada kawa bapadah aku cukup aja sudah aja.
Aku pahamnya sudah tuh kada bisa kita kayak itu. Wala ghina laka anhu, tidak terkaya engkau daripada ilmu itu. Artinya kada pernah kita nintu sebenarnya cukup dengan ilmu itu, kada bisa sudah merasa cukup nintu, nah kada terkaya. Maka di sini fa idza labudda laka minal ilmi wala ghina laka anhu wa alaihi ay wa ala talabihi, tambah itu talabihi di situ. Wa alaihi, maka atas menuntut ilmu, nah itu maksud wa alaihi itu atas menuntut ilmu, wa alal amali bihi, dan atas mengerjakan ilmu, midaru sa'adatika, itulah wilayah kebahagiaan engkau fid dunya wal akhirah, di dunia dan di akhirat. Nah, jadi nyawa jadi kada kawa kada wajib menuntut ilmu nintu, walagina laka, kada ada terkaya dari ilmu, dan wa alaihi, atas menuntut ilmu wajib hukumnya, walal amali bihi, wajib juga mengamalkan ilmunya. Nah, atas menuntut ilmu, atas beramal dengan ilmu, itu midaru sa'adatika, wilayah kebahagiaan atau keberuntungan engkau fid dunya wal akhirah. Maksudnya caka ibarat ada bundaran tuh nah, atau lingkaran. Dalam lingkaran tuh yang wilayah selamat, di luar lingkaran wilayah kada selamat. Nah, dalam lingkaran tuh selamat, asal kita masuk dalam lingkaran tuh aja selamat. Bila keluar dari lingkaran kada selamat, kada untung, jagar celaka. Apa dalam lingkaran itu? Ilmu amal. Nah, bila kita kada ada ilmu dan kada beramal, itu di luar lingkaran sudah, di luar lingkaran, jagar kada selamat. Itu yang dimaksud midar itu. Nah, bahasanya nangka ini, bila dalam masjid selamat, ujar. Ini contoh adalah bila masuk dalam masjid selamat, keluar dari masjid kada selamat. Nah, pagaran dalam masjid tuh wilayah masjid, punya bila masuk wilayah masjid selamat. Nah, itu masuk midar naranya wilayah. Bila asal kita berilmu dan beramal saja, untung dunia akhirat, itu maksudnya wilayahnya itu. Wa alam, ketahuilah olehmu, anna sesungguhnya, man orang, abadallaha yang beribadah kepada Allah, bi ghairi ilmin, tapi kada beilmu, kada ada ilmunya, kanat dararu, maka adalah bahaya kanat dararu, maka kemudaratan atau bahayanya itu al-aidu alaihi, kembali kepadanya. Nah, beramal tapi ilmunya kadada, maka bahayanya kembali kepada dirinya. Kadada ilmunya, maka kada sah, kita dituntut mengkada pulang, dituntut Allah untuk membayar kembali. Bisa babi ibadatihi, nah bisa babi ibadatihi, dengan sebab ibadahnya yang salah tadi. Maka itu aksara minan naf'il hasililahu, tabanyak mudaratnya daripada naf'il al-hasili, manfaat yang dihasilkan lahu untuknya. Jadi jasidin anna man abadallah bi ghairi ilmin, beribadah kepada Allah kadada ilmunya, maka kemudaratan yang kembali kepada dirinya dengan sebab ibadahnya tadi yang salah lebih banyak minan naf'il hasilillahu biha, daripada manfaat yang dihasilkan lahu untuk orang tadi biha, dengan ibadahnya tersebut. Jadi kita beribadah kada berilmu, kita karasi beribadah kada berilmu nih, banyak mudaratnya, banyak kesalahannya yang tak boleh ke diri kita juga, daripada manfaatnya sedikit. Wa kam min abidin, tapi inilah bukan berarti kita imbah merasa kada berilmu lo ampih beribadah, kada itu maksudnya kita tuh disuruh menuntut ilmunya, itu maksudnya. Nah, kayak mengaji Al-Quran, karena kada paham kada mengerti, lalu ampih sekali mengaji, kada kayak itu maksudnya tuntut ilmu tajwidnya. Nah, sambil tetap mengaji, nah itu, tapi ilmunya dituntut.
Nah yang salah ini ilmunya kada dituntut, mengaji mengarasi. Dikarasinya mengaji hari ini harus sejus ya, menuntut ilmu tajwidnya kada. Nah ini yang salah. Silakan aja, nah sehari tamat sekitar, Al-Quranan tamat sehari kada masalah, silakan aja. Nah tapi ilmunya tajwidnya dituntut. Amun kita lah sengaja membaca Quran dan sengaja kada mau belajar tajwid, kita karasi membaca Quran, padahal kawah aja kita belajar tajwid, gurunya ada aja, tapi kita karasi membaca Quran, indah belajar tajwid, haram hukumnya. Dan Quran malaknat lawan orang nintu karena narim marimihakan Quran. Bismillah dibacanya basmalah aja. Kenapa? Nya ajak mendengar orang pidato maka itu kita baca basmalah sama-sama, jadi kiranya basmalah bacaannya. Nah. Tapi mun kita asal sambil belajar, tapi tetap kita baca Quran tadi tapi sambil belajar, nah itu malah pahalanya dua. Banyak pahalanya itu. Nah itu. Wa kam min abidin, berapa banyak orang yang cangkal beribadah, ahli ibadah lah. Pokoknya kita bila melihat sidin tuh kada suah kada mengikuti tasbih. Bahkan 2 buting tasbih di kakalong sebuting juga. Artinya kan bila paget sebuting pulang turun tangan tuh nah. Nah, tasbih di tangan. Imbah ninto pulang betapihan ya terus. Artinya siap sembahyang tuh. Kopiah 2 tantang, kada betah lagi ukur sebuting di ketakipai tiup angin ada pulang masih sebutingnya. Siap ibadah dah terus. Wa kam min abidin, berapa banyak orang yang katuju beribadah, rajin beribadah, faqat at'aba nafsahu, sungguh dia menyusahkan akan dirinya, meletihkan akan dirinya. At'aba nafsahu, meletihkan akan dirinya fil ibadah, di dalam beribadah. Nah, cungkang ruwat beribadah. Artinya sembahyang sunat nih banyak, punya duha 12 rakaat, punya yang maksimal terus. Tapi waktu sidin suruku tuh burit beluang. Memakai tapi yang beluang. Imbah nintu pulang di dalam salawar ini kada bersalawar. Betapih aja, tapihnya beluang. Jadi bila waktu rokok kelihatan, yang diburit ini nampak mana kelihatan. Nah, ada yang tanakal di fotonya tik di perutnya kapas sebuk. Nah ini aja yang wali kutub orang yang sembahyang, artinya kada tahu di orang sembahyang ya terus dikira orang wali kutub, padahal kutub-kutuban ini. Artinya uyuh awak aja menggawi, tapi kada sah. Kada sah. Baudu nigin piana bila kada bujur-bujur belajar apa banyak salahnya. Parasa kita bujur padahal salah. Kada bujur-bujur sampai kasiko, kada belajar pang. Harusnya sampai akan ke sini nah. Malah lebih dari siku ini hukumnya wajib, karena malah yatimul wajib lebih bahwa wajib. Sampai ke sini kada kawa ingat mampas di sini. Gara-gara sampai kasiko ya asal di siku sini aja. Hati-hati nih, harus lebih sedikit ke sini. Basuh muha ini nah harus basah golo yang di bawah dago ini nah. Kada boleh ingat sini aja. Mun ingat sini aja, bawah dago ini kada basah, kada sah basuh muha. Sampai akan kan ini nah. Ini leher ka golo ka. Ini sampai ke sini nih bodoh nih. Tadi lo nah. Ini bawah dago lo nih, sampai ke sini wajib hukum sampai ke sini, kada boleh ingat sini aja. Mau kada belajar ada tahu, jadi nah wajib nah tangan dulu ke bawah sini nah wajib nih basah ke sini sampai habis tempat tumbuh rambut. Yang sunnah kayak itu juga bila kada bujur magawi sunnah yang basuh talinga tuh aja. Nah aja. Ya kalau banyak bener nih yang piang beli lihat di masjid banyak bener tuh orang hari Jumat bodon tuh. Yang hari Jumat cuma kita ada boleh bang jadi kesalahan orang ya kalau cuma kebetulan kita melihat nah aja dapat pahala ini nih ya tadi ini Allah mensunahkan mensyariatkan, tapi kita kadang kadang belajar perasa kita bujur kayak ini. Yang bujur tuh nah nih dua nih berfungsi itu yang bujur nah telunjuk dulu mainkan ke dalam nah berapa kali kah? Hanyar ibu jari ke atas,
hanyar ke bawah tarik, nah itu yang bujur, basuh pulang. Nah itu yang sunnahnya. Nah itu kita sudah belajar ya kalau di kitab Mabadil Mufiqih Selasa di Darus Sa'adah tuh. Pokoknya bila kada belajar banyak salahnya, bahkan faqad at'aba nafsahu, dia menyusahkan akan dirinya fil ibadah, di dalam beribadah, artinya uyuh aja kita. Wa huwa ma'adzalika, padahal keadaannya orang tersebut, wa huwa ma'adzalika, keadaannya orang tersebut musirrun, tetap mengekali, ala maksiatin, atas kemaksiatan. Arti maksiat di sini salah menggawi. Salah menggawi tetap dihukumi maksiat. Yara, dia beranggapan, dia memandang, dia berkeyakinan, annaha, bahwasanya ibadah yang digawi itu ta'atuhu, ketaatannya. Au annaha, ataunya beranggapan bahwa ibadah yang digawi tadi atau perkara yang nya kerjakan itu ghairu maksiatin, kada maksiat. Anggapannya karena nya kada tahu, anggapannya nangka itu, padahal tak salah. Waqad haqa asy-syaikhu al-arifu billah, Bahari Jasidin suah menceritakan, haka itu mengisahkan, asy-syaikhu oleh Syekh al-arif, seorang yang arif billah, Naran Sidin Muhammad Ibnu Arabi. Sidin mengisahkan fi babil wasaya, di bab wasaya, wasiat-wasiat, minal Futuhati, di kitab Futuhatil Makkiyah lah, dalam kitab Futuhat nih. Jadi Syekh Ibnu Arabi ini berkisah Sidin dalam kitab Futuhat ini di dalam bab wasaya. Ada kisah Sidin an rajulin, ada seorang laki-laki min ahlil Maghrib, orang itu asalnya dari daerah Maghrib. Maghrib ini naran wilayah lah, wah ini apa kan narannya daerah mana tahu, cuma daerah Maghrib. Nah, di daerah yang barat kita nah. Annahu kana, laki-laki ini tuh kasiral ijtihadi, banyak kesungguhannya fil ibadah, di dalam beribadah. Banyak artinya bujur-bujur bersungguh-sungguh, dan kesungguhannya tuh banyak. Banyak ibadahnya. Aur-aur yang beribadah aja terus di sini nih. Nah, wa annahu, dan si laki-laki tadi istara atanan, membeli satu ekor keledai, atau nentu keledai lah, membeli satu ekor keledai, laki-laki tadi. Nah, berdiam saurangan nukarai keledai seikung, sakalinya walam yasta'milha, keledai itu kada digunakannya kelupang untuk yang batunggangan ke pasar, kada juga imbah itu untuk begawi segala macam, membantu gawian, kada juga. Ini asik beribadah aja, keledai itu ada aja di rumahnya, kada dipergunakan apa-apa toh untuk begawi. Nah, walam yasta'milha fi syai'in, kada digunakannya untuk pekerjaan membantunya. Nah, lalu pas Allahu insanun, maka manusia di sekitar Sidin itu batakun, penasaran kenapa nukar keledai tapi kada dipakai-pakai. Biasanya kan mangkut rumput kah, mangkut kayu kah, apa keledai ini dia membantu si patuanan nih, sakalinya kada digunakan. Maka pas Allahu insanun an sababi imsakiha, batakunlah manusia lawan Sidin, kenapa keledai itu didiamkan di rumah aja. Qala, ujar si laki-laki tadi, ma amsaktuha, bukannya aku kada menggunakan Jasidin, malah aku rutin hari-hari, illa tetapi aku gunakan li ahsina biha farji, ku anggap nang kaya biniku. Jadi bila malam setor Sidin tapi ke keledai, paham lapian, aku menjaga kemaluanku dengan keledai ini nih. Nah, li ahsina biha, aku pelihara dengan keledai ini akan parji kemaluanku. Paham lah pian nih, orang ini ahli beribadah, nah kada mau babini, sebab bila babini nya mahaur inya beribadah, padahal kada paham babini itu ya beribadah juga sebenarnya, cuma inya kada tahu ilmunya, dikiranya ibadah itu jongkang ruat aja, mengatik-ngatik tasbih aja. Jadi bila babini nya mahaurnya, nah, bongol sudah ini. Nah, lalu nukarai, makan ini kan
laki-laki ya kalau ini bisa aja menungkat gitu tuh, paham nabian arti menungkat jarak kayak ini caranya kayak apa caranya nih mau ke begini ngalih kena banak mahaur aku begawi aja nukarai keledai sih kong diandak di rumah jadi bila wayah menungkat kuria keledai nih tolong ya keledai tolong paham lah Bian. Nah gara-gara ungul dikira sako menggunakan waktu yang menghemat waktu supaya beribadah dengan cara yang kayak itu. Nah gara-gara ungul nah kayak kita juga Pian misalnya kan kulir berbini nukara itik sih kong tisarati piak itik tiap malam sian itik. Nah ini gara-gara inya ungul wakana la ya'lamu laki-laki itu kadang mengetahui tahrima ityanil bahaimi bahwa haram menunggang si binatang tadi dalam menunaikan nafsunya. Nah summa kemudian ada kalau mana tadi kisahnya tuh tak ke bawah tak ke atas. Summa kemudian ya. Summa kemudian falamma arrafahu manakala manusia di sekitarnya tadi menjelaskan lawan laki-laki tadi bitahrimihi akan haramnya gawian tersebut asfaqa maka sidin pun merasa bersalah dan takut lawan Tuhan. Asfaqa itu merasa bersalah dan takutan lawan Allah. Wa baqiya dan sidin menangis bukaan syadida akan tangisan yang luar biasa. Intahat al hikayatu habis kisahnya ke situ aja sidin bima'naha kurang lebih kayak itu kisahnya. Ujar Habib Abdullah Al-Haddad. Nah jadi gara-gara jahil perasaan bujur padahal salah titik di situ. Wal ilmu dan bermula ilmu. Nah mubtada bahasa nih al wajibu yang wajib. Nah atau al wajibun itu kan sudah belajar atau kita loh. Wal ilmul wajibu dan bermula ilmu yang wajib ala kulli muslimin atas tiap-tiap orang Islam wahwa adalah nah pegarang yang wajib atas tiap orang Islam belajar ilmu nang apa wahwa adalah ayya alama dia mengetahui wujuba jami'il faraidi kewajiban seluruh keparduannya. Nah wajib dia mengetahui seluruh keparduannya. Jadi ilmu tentang keparduannya itu seluruhnya wajibnya tahu. Tata caranya, praktiknya, syarat dan rukunnya. Allati yang farradahunallahu alaihi yang Allah pardukan atasnya. Wa tahrima dan inya pun wajib juga mengetahui tahrima yang diharamkan jami'il muharramati seluruh yang diharamkan. Wajibnya mengetahui apa-apa yang diharamkan oleh Allah allati haramahunallahu alaihi yang diharamkan oleh Allah. Nah jadi secara garis besar dua macam. Bila Allah mewajibkan perkara tersebut wajib juga kita tahu ilmunya satu. Bila Allah melarang mengharamkan perkara tersebut wajib kita juga tahu cara menghindarinya. Nah dua itu aja simpel aja sebenarnya kadang ngalih. Cuma didetail oleh para ulama harus kayak ini. Iya jadi ada 3 mata pelajaran tuh yang wajib. Wa alaika dan wajib pula atas engkau mengetahui bikaifiyati fi'li syai'i al-wajibi. Nah, wajib atas engkau mengetahui bikaifiyati fi'li syai'i cara-cara praktik mengerjakan pekerjaan yang wajib. Jadi praktik mengerjakan pekerjaan yang wajib itu kita tahu bukan hanya teorinya. Tetapi jasidin pala yajibu kada wajib kita mengerjakan tersebut kewajiban itu illa kecuali inda iradati mubasyaratihi ketika sampai waktu mengerjakannya. Ya kalau bulan Ramadan belum sampai lagi waktunya hanya bulan apa nih Rajab belum juga Rajab ya kalau Rabiul Awal habislah. Nah
belum wajib kita tuh belajar tentang puasa Ramadan karena belum sampai bulan Ramadan. Karena bila sudah isuk bulan Ramadan, malam ini kita wajib tuh belajar tata cara puasa Ramadan tuh wajib. Rukunnya kayak apa, larangannya kayak apa, caranya kayak apa, wajib tuh. Apabila wajibnya malam ini karena isuk puasa. Hah? Amun ini bang belum lagi karena belum sampai waktunya. Nah itu maksud sidin. Paman balaga, barang siapa umurnya sudah balik. Paman balaga, barang siapa umurnya sudah balik. Musliman tapi orangnya Islam. Bil Muharram ai fi syahril Muharram, di bulan Muharram misalnya. Masalan contohnya lah, barang siapa orang tuh balik sudah orang Islam nih di bulan Muharram, masalan contohnya, kanal wajibu alaihi fauran, maka wajib atasnya bersegera. Anak kita tuh balik bulan ini misalnya, baliknya bulan ini hanyar, maka wajiblah bulan ini juga si anak kita tadi ayyata'allama, inya belajar makna syahadataini, makna dua kalimat syahadat. Nah, jadi ketika anak kita balik, abah mama ini harus paham, dilajari makna dua kalimat syahadat. Kayak apa cara mengetahui makna dua kalimat syahadat? Ya sifat 20. Jadi ketika anak kita sudah balik, bawainya belajar sifat 20 atau kita yang melajari. Jangan sampai waktu balik ninto diisi utaknya oleh sesuatu yang bukan tentang dua kalimat syahadat. Tadahulu urusan dunia utaknya, yang waktunya umur balik ninto, nah berbahaya bener itu tuh. Sebab itu masa transisi aja kita. Masa antara bila salah isi otaknya, ya bisa kena kaduniaan atau kajajahatan anunya tuh nah, otaknya tadi pemikirannya. Jadi belajar dua kalimat syahadat, paham maksudnya tuh apabila ketika balik. Nah, pauran segera ayat ta'allama ma'na syahadatain wa yantiqu bihima, bahkan waktunya berbalik itu belajar. Nah, kita tuntun anak kita tadi nak baca asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Nah, anak kita membaca juga. Membaca kayak itu waktu umur balik itu sambil dilajari sifat 20. Wa yata'allama wujubas shalawatil khamsi, dan inya wajib juga mengetahui kewajiban salat 5 waktu. Nah, wajibnya tahun itu bahwa 5 waktu ini hukumnya wajib. Nah rukunnya nang kayak ini ada 13 rukunnya, satu ini syarat sahnya ini wajib wudu dulu, tapi sebelum wudu istinja dulu nah kayak. Nah istinja tuh nang kayak ini caranya hilang 3 warna, bau dan rasa. Nah jelasakan kita lun anak karena balik sudah. Amunnya masih umur 7 tahun bang, kada wajib kita melajarin itu. Kada wajib. Cuma sekadar yang ringan-ringan aja kada apa-apa itu. Ibarat memberikan bayangan-bayangan. Wama, dan apa-apa yajibu min ma'rifatiha, yang wajib kita mengenalnya, yaitu wa arkaniha, rukun-rukun ibadah yang 5 waktu ini, nah wa ahkamiha, dan tata cara hukum-hukumnya. Nah, arti wa ahkamiha itu ya syarat-syaratnya tuh, ahkamiha narnya wa asyratiha, arti wa ahkamiha itu syarat-syaratnya. Wajib juga belajar itu apabila waktu balik. Wa minal wajibi alaih, dan diantara yang termasuk wajib atas orang yang siapa? Orang yang hanya balik tadi. Amun yang bersegera tadi, yaitu yang masalah belajar sifat 20 itu bersegera tuh, sebab memahami 2 kalimat syahadat dan mengucapkan 2 kalimat syahadat serta belajar tata cara rukun-rukun syarat sah sembahyang 5 waktu, karena itu kewajiban bang. Ketika umurnya sudah balik wajib mengerjakan 5 waktu itu, wajib juga belajar rukun dan syarat sahnya. Nah, dan diantara yang wajib atas orang tersebut juga ayya'rifa wujubas saumi, bahwa inya belajar mengetahui kewajiban puasa. Nah, waz zakati, dan zakat, wal haji, dan haji, wa ghairiha, dan yang lain-lainnya minal wajibati al ainiyati, dari perkara-perkara yang wajib-wajib yang sifatnya individu ainiyah. Kadakawa arti ainiyah itu individu, kadakawa diwakilakan masing-masing. Nah masing-masing. Wa ya'rifu, dan inya pun harus binandu kenal tahrimaz zina, akan haramnya berzina. Wa syurbil khamri, akan haramnya minum minuman keras.
wa akhdhi amwalin nas, dan haramnya mengambil harta manusia bil batil, dengan cara yang salah, wa ghairiha, dan yang lain-lainnya minal muharramati syar'iyyah, daripada perkara-perkara yang diharamkan secara syariat. Nah, apabila nya tahu waktu balik jadi padahi nakaina pamencuntan kada boleh, pun orang pun kita. Nah, kita melajari itu memadahi. Walakin tetapi, nah ada tetapinya lah, la yajibu alaihi, kada wajib atas anak kita tadi yang sudah balik tadi, ayyata allama, dia belajar kaifiyatas siyami, tata cara puasa. Amun belajar mengetahui bahwa puasa Ramadan itu hukumnya wajib sudah, cuma tata cara kaifiyatnya tuh nah puasa Ramadan, wal haji, tata cara berhaji, illa kecuali inda muji'i Ramadhana, ketika datang bulan Ramadan sudah. Amun mengetahui bahwa puasa Ramadan wajib, itu wajib dipadahi sudah waktu balik teh. Tapi tata caranya belum wajib. Apabila wajibnya inda muji'i Ramadhana, ketika sudah masuk, ketika isuk nih bulan Ramadan, malamnya wajib dipadahi cara-caranya. Parukunnya nakai puasa tuh 2. Pertama, makan gencang. waktu sahur mengkada gencang makan waktu sahur ngalihina. Nang kedua, waktu berbuka minum banyak-banyak pulang supaya puas. Nah, ini tak salah ngarannya rukun puasa nang itu dipadahi. Ya kalau pertama niat, nang kedua manahan kada mengerjakan yang membatalkan, 2 jenah kae. Nah, apabila mengisahkan tuh malamnya isuk puasa, malamnya kita mengisahkan. Wajibnya tuh anak yang balik nih. Nah, amun anaknya baliknya 10 tahun yang lalu sudah. Artinya wah ini masih singut benar sudah. Nah, hanyar haja kita melajari kada apa kada terlambat daripada kada lalu ya kalau. Nah itu. Wa iradatil haji, nah kita juga wajib kita melajarakan tata cara bahaji itu ketika hendak bahaji. Pun kada hendak bahaji, kada usah belajar tata cara haji. Duitnya kada terlihat. Ibarat pulang musim corona. Kada kewajiban tolak ya kalau ngalih jo tolaknya banyak syarat-syaratnya. Belajar tata cara haji kada usah, belajar sampai 20 kita. Wala kaifiyataz zakati, kada juga wajib kita mempelajari tata cara berzakat. Mun tahu bahwa zakat hukumnya wajib disuruh, tapi tata cara berzakat kada wajib disuruh. Kecuali hatta orang tersebut sampai yamlika memiliki malan harta yuzaka yang sudah dizakati. Nah, amun beisi harta sampai haul sampai nisabnya, hanyar kita wajib belajar tata cara mengeluarkannya, cara menghitungnya. Mana tadi sambungannya? Wa yaji'u waktu ikhraji zakati, dan sampai waktu mengeluarkan zakat. Nah, hanya wajib belajar tata caranya. Amun misalnya waktunya belum sampai, kada wajib dulu kita belajar tata cara mengeluarkan menghitung zakatnya tadi. Atau misalnya nisabnya belum sampai juga, kada wajib juga kita cuma mengetahui bahwa zakat itu wajib sudah berdahulu wajib nih tuh. Wallahu a'lam. Tulisannya wallahu a'lam tuh. Salah lu kita nanya. Wallahu a'lam. Wallahu a'lam. Bacaannya wallahu a'lam. Insyaallah kita sambung lah. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairi khalqi kullihim ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin taqabbalallahu minkum.